plus crier, choisis de te mettre au service. Tu peux choisir de jeter des ponts dans un monde d'indifférence. Des mains se tendent à l'horizon, choisis de porter l'espérance. Tu peux choisir de communiquer dans un monde où tout se mélange. Mieux observer, mieux écouter. Choisis de proposer l'échange. Tu peux choisir de te dépasser dans un monde qui perd la tête. Parle d'amour et d'amitié. Choisis de partager la fête. Tu peux choisir d'ouvrir l'horizon dans un monde qui a la fièvre. Casse les barreaux des prisons. Choisis de partager des rêves. Tu peux choisir de monter plus haut dans un monde d'incertitude. La lumière invente des mots nouveaux. Elle ouvre les béatitudes. Ma grand-maman, c'est vers toi que s'élèvent mes mots. C'est vers toi que s'élève ma voix, mes doux rêves et mes douces prières. Grand-maman, ma grand-maman, petit bout de femme plein d'entrain. Grand-maman, ma grand-maman, pour toi la vie était pourpre, comme l'était ta vitalité. Ma grand-maman, tu as toujours su qui j'étais, moi qui ne l'osais me l'avouer. Tu as toujours voulu me guider, moi qui des fois étais désespérée. Grand-maman, ma grand-maman, petit bout de femme au cœur chaud. Grand-maman, ma grand-maman, pour toi la vie était rouge, comme l'était ton amour. Ma grand-maman, tu as toujours cru en moi, même quand je n'y croyais plus. Grâce à toi, je sais aujourd'hui qui je suis. Grand-maman, ma grand-maman, petit bout de femme plein de patience. Grand-maman, ma grand-maman, pour toi la vie était verte, comme l'était ton espérance. Ma grand-maman, chez toi il faisait bon, il faisait chaud. Ta maison était mon havre de paix. Et c'est là que je venais respirer. Et c'est là que je venais me reposer. Grand-maman, ma grand-maman, petit bout de femme qui avait soif. Grand-maman, ma grand-maman, pour toi la vie était bleue, bleue comme la couleur de tes yeux. Moi j'étais jeune, indocile et stupide. Je ne cessais de courir après ma liberté. Le jour, la nuit, tout était prétexte à trouver cette fichue liberté. Liberté chérie, étrangère liberté. Mais en ce jour tant redouté, ta main dans la mienne, mon cœur a retrouvé toutes ses couleurs. Le pourpre, couleur de la vitalité. Le rouge, couleur de l'amour. Le vert, couleur de l'espérance. Le bleu à jamais de tes yeux, couleur de la liberté. Liberté enfin acceptée, liberté enfin retrouvée. Alors tu as pu, le cœur blanc de pureté, tu as pu enfin tout quitter. Mais ce moment est toujours là à présent. C'est le noyau de mes jours, la tendresse de mes nuits. Je sais que tu veillais, je te suis. Il fallait que je le fasse parce que moi je connais les introtextes, ce qui n'est peut-être pas votre cas. Mais alors du coup, j'arrivais pas à changer de jeu de guitare parce qu'il n'y avait pas de coupure. Il faut applaudir, messieurs, dames. Hein, n'est-ce pas? Moi j'adore la diction. Hein? Rémi est d'accord avec moi. Et peut-être que pour faire comprendre au public que tu as fini un texte, tu vas attaquer un autre, c'est peut-être mieux de... Ouais, parce que, en fait, ouais, je sais pourquoi les gens ils n'applaudissent pas, ils n'arrivent pas à capter l'entre-deux textes. En fait.
Mais, Ah non, c'est parce qu'on était intimidés. Voyons. Cela dit, de ne pas applaudir, c'est vrai qu'on reste dans une ambiance. Oui, c'est plus simple. Dans ce il y a- sens-là, comme ça, je Ah, l'ai remarquez, il y a des coupures de Après, on peut applaudir ou voilà. remarquez, c'est bien aussi. Ouais. Non, mais voilà, c'est. Ouais. Comme je ne suis pas un dictateur. Moi, je ne peux pas applaudir parce que Parce que t'as ta caméra. ça s'étend trop dans la caméra quand je suis en train de dire. Je suis obligé de faire attention parce que ça s'entend. C'est reparti. À mes enfants. Vous êtes bien peu de choses dans cette humanité. Et moi, si peu. Pourtant, que votre bouche se mette à sourire, que vos étoiles brillent dans vos cieux, un geyser d'amour resplendit. Et moi, je me sens mieux. Quand je vous regarde, mes deux amours, mes deux fripons, il y a tellement d'amour, tellement de frissons, que des fois j'ai peur. Serai-je à la hauteur? Vous me portez si haut dans vos deux cœurs réunis. Moi, petit bout de femme qui ne suis rien, j'ai peur, si peur que le diable en rit. Je voudrais préserver pas après pas, nuit après nuit, ce regain d'amour si humble, si transpirant, si transparent. Pourtant, je sais que je ne suis pas parfaite. Je sais à quel point ce monde est imparfait. Souvent, je tremble et je me demande si j'ai eu raison de vous avoir fait. Mais là n'est pas la question. Vous êtes là. Vous avez attaché votre ceinture pour le grand voyage appelé transmission. Je ne sais quelle sera votre destination, mais je sais qu'elle sera belle car il n'y a pas de raison. Vous, les deux frères, vous, mes deux fils, à nous trois, nous sommes comme les trois mousquetaires. Nous nous aimons et nous y arrivons. Mousquetaire était 4, hein. Et je veux bien être d'Artagnan. Le jeu du poète. Quand tu vois la vie avec ton âme, quand tu ressens la vie avec ton âme, quand tu t'approches de tes émotions, quand tu t'inventes des saisons pour être sur un meilleur diapason, pour rimer sur une meilleure vibration, alors tu joues au poète. Tu t'élèves car tu n'en peux plus de cette vie de misère où tu te sens exclu. Tu crois en un pays lointain, pas très loin du divin, et tu te sens une obligeance, celle de la transparence. Alors tu écris, tu lances tes mots, tu les fais rimer pour les mettre en forme, pour que ce soit plus beau, car il n'y a que le beau pour te rappeler à cette vie en un rien magique. Car il suffit d'y croire et de le vouloir, car il suffit d'aimer et peut-être de rêver, pour que finalement chaque moment devienne magique. Excusez-moi. Aujourd'hui, poésie. Aujourd'hui est un grand jour. Oui, j'ai décidé de vivre en poésie. Oui, j'ai décidé de vivre dans la poésie. J'ai décidé de vous emmener dans cette unicité. Très belle d'immensité où jouer avec les mots, ou faire ressentir le chaud, et quelque chose de bon, de chaud et de puissant. Non, je ne suis pas inconsciente. J'ai juste envie de sourire, j'ai juste envie de vivre, j'ai juste envie d'espérer vers une nouvelle intensité. Et je me dis, et je me bats, pour que le ciel brille de mille feux, pour que l'amour brille à travers tous, que tous les hommes soient des amoureux, que toutes les femmes soient des amoureuses, de tout, de rien, de la vie, simplement en bien.
Garde Lyon. Je voudrais que tu viennes à côté de moi. Hein? Je voudrais juste que tu viennes à côté de moi. Parce qu'il a été écrit suite à une aventure avec Anne. Mais est-ce que tu Garde peux Lyon. ne pas me tourner le dos, s'il te plaît? Voilà. Ah, souriez, vous êtes filmé. Gare de Lyon, samedi matin, 10h du mat. Nous étions là tous les deux, café tendu, moi vers toi, sourire affiché, toi vers moi. Joie d'un moment, joie d'un instant. Gare de Lyon, samedi matin, 10h du mat. Autour de nous, grouiller la vie, grouiller les gens. Costume cravate, attaché caisse, limite, insolent. Gare de Lyon, samedi matin, 10h du mat. Le temps, double dimension. Toi, moi, dans le présent, l'échange d'un instant. Rien de plus important. Gare de Lyon, samedi matin, 10h du mat. Autour de nous, les gens couraient, affolés par le temps, spirale entraînante vers une fin insolente. Gare de Lyon, samedi matin, 10h du mat. Les gens doivent prendre leur train, courir vers leur destin. Incapables de s'arrêter, ils tournent, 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 plus vite que les aiguilles du temps. Gare de Lyon, samedi matin, 10h du mat. Toi et moi, moi et toi. Un café tendu pour un sourire rendu. Nous étions là, au centre de ce manège. La vie tournait autour de nous. Dilemme assassin pour qui le veut bien. Alors, nos esprits se sont envolés pour plus de fraternité. Gare de Lyon, samedi matin, 10h du mat. Un instant qu'on n'oublie pas. Un café pour te réchauffer, toi, mon ami d'un moment. Un sourire pour me réchauffer, moi, ton ami d'un moment. La solitude. Cri indécent du soir. Cri indécent du rêve. Cri indécent du matin. La solitude. Solitude mortuaire. Solitude peut-être imaginaire et peut-être éphémère. Partage d'un soir, partage d'un jour et peut-être de toujours. Où es-tu? Est-ce toi là ou encore toi là? Toi, mon ami, est-ce toi? Je ne sais plus. Ou peut-être, je ne le sais que trop. Qui sait? Et puis à quoi bon savoir? Peur d'un soir, peur de la nuit, peur de minuit. À quoi donc cela pourrait suffire? Seul, solo, solitude, immense espace de liberté qui permet de créer, qui permet de frimer et de poéter. Pourquoi devrais-je le tuer? Pourquoi? Pour qui? Pour toi là ou encore toi là? Pourquoi devrais-je me comprimer? L'heure s'éteint, l'heure. Je veux vivre, vibrer, poéter. Et pour cela, pourquoi nous ne pouvons être deux? La salle d'attente. Le médecin aime sa salle d'attente. Elle est souvent belle, bien habillée. Le médecin aime sa salle d'attente. C'est un lieu de silence, de recueillement et d'attente. Il y a de la lecture, de tout, de rien. Il y a des jeux, pour tout, pour rien. Le calme y règne, c'est un lieu plat. Les gens n'y craignent, car le silence est roi. Dans la salle d'attente, les disciples sont rassemblés. Les disciples se regardent
essayant de deviner les mots des autres qui seront bientôt transcrits en mots. Les disciples se sourient, souffrent et espèrent. Le médecin aime ceci. Le médecin aime ce ressenti. Le médecin aime sa salle d'attente. Lorsque le médecin arrive, tous les disciples espèrent. Comme des moutons, ils voient en lui leur berger. Comme des croyants, ils voient en lui leur Messie. Ils espèrent tellement être sauvés. Ils espèrent tellement être le premier. Le médecin aime ceci. Le médecin se prend pour le Messie. Il y croit, il avance, mais jamais, jamais il ne fera sa repentance. Car il détient le savoir. Et dans sa tête résonne sur un rythme sans fin. Debout, élite de la nation, toi seul est Dieu, toi seul est le Seigneur de tous ces pauvres gens assoiffés par leur malheur. Un ange est venu du ciel, tout près de moi, il m'a confié. Un ange est venu du ciel, tout près de moi, il m'a chuchoté. Il en avait des choses à me dire, cet ange, quel bel ange. Il en avait des choses à me décrire, cet ange, quel grand ange. Il m'a dévoilé sa mission, son but qui la menait. Et il m'a demandé de vous la faire partager. Il m'a parlé d'amour, de roses et de bleuets. Il m'a décrit ses jours et ses difficultés d'aimer. Il était heureux cet ange, il avait envie de parler. Il était beau cet ange, c'est pourquoi je l'ai accepté. Il venait de perdre sa bien-aimée. Cette belle fée s'en était allée, mais dans son cœur résonnait toujours le bonheur de ces précieux jours. Ces jours où avec sa fée il avait tant partagé, ces jours où avec sa fée il avait tant célébré. Cette vie, belle vie, magique vie. Et comment, au travers des désirs réciproques et des échanges de qualité, ils s'étaient portés l'un l'autre. Et comment ils s'étaient envolés l'un avec l'autre. J'ai constaté son bonheur présent, car dans son cœur résonnait encore le partage du plaisir et la célébration de la vie. Alors, je lui ai demandé pourquoi il venait me conter tout cela, à moi qui n'avais rien demandé. Et il m'a juste expliqué que sa fée, bien qu'elle s'en soit allée, est toujours dans son cœur, il la porte à travers lui. Et en venant me voir, il tient juste sa promesse d'apprendre aux terriens la définition du mot aimer. J'aurais tenté de vivre. J'aurais tenté de vivre au-delà de mon nid. J'aurais tenté cette audace, quelle mouche m'en a pris. Sur le bateau de la tempête, le vent s'est déchaîné. Mon bateau s'est échoué et la terre m'a rappelé. J'aurais tenté de vivre au-delà de mon nid. J'aurais tenté cette audace, quelle mouche m'en a pris. Une voix m'a parlé et m'a fait remarquer que seule je ne pouvais devenir ce bel oiseau, devenir cette belle fée. Je ne suis qu'une femme, je ne suis qu'une mère, qu'elle est cruelle cette terre. J'aurais tenté de vivre au-delà de mon nid. J'aurais tenté cette audace, quelle mouche m'en a pris. Je sais que j'en meurs, mais il faut plaire aux serviteurs. Je n'ai plus la force, celle d'avancer. J'aurais tenté de vivre au-delà de mon nid. J'aurais tenté cette audace, quelle mouche m'en a pris. Je ne peux avancer,
car seul vous comprenez, je ne peux vous élever. Car seul vous comprenez, je ne peux vous emmener. Car seul vous comprenez, je ne peux vous emprisonner. J'aurais tenté de vivre au-delà de mon nid. J'aurais tenté cette audace, quelle mouche m'en a pris. Je peux continuer ton poème? Un tout petit peu, je rajouterai 2 vers. C'est la mouche qui sait que j'ai besoin d'aimer. Merci. Je suis seule. Je suis seule. Libre, mais seule. Entourée, mais seule. Si seule. Si seule. Tel un arbre, je tiens. Telle une femme, je tiens. Telle une mère, je tiens. Toujours tenir, tenir. Et vous êtes là, coûte que coûte, toujours là. Pour calmer mes souffrances, vous êtes là, toujours là, toujours là.